بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай АллахӀ Деле доьху вайна пайда дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Ӏилма мел дукхаларх пайда бац, нагахь санна и пайден Ӏилма дацахь. Вай дуьненахь а, эхартахь а пайда бахьар долуш Ӏилма хила дезаш ду иза. Цундела вай АллахӀ Деле доьху пайден долуш долу Ӏилма вайна Ӏамадаррий. Вай ИбрахӀим-пайхамар вуьйцуш, тӀаьххьара дийцинарг имам хиларрий, юха АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, цо хьоза, «أرني كيف تحيي الموتى», ахь велларг денна муха во гайтахьа аьлла, дина долу хаттар, и цуьнгара шек ца хиллерий, делахь а зиядатул якъин, мелла дог кхетта чӀагӀдеш, цундела хаьттина хиларий бохуш дийцира-кх вай. Цул совнаха яхӀудаш, насараш, эрмалой бу уьш, шаьш ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхьенах ду боху цара. ТӀаьхьенах бохург ду ийман царний, айя, тхо ду-кх ИбрахӀимана шу чулла хьакъ долуш боху цара, бусалба нахе. Делахь иза нийса долуш хӀума дац, хӀунда аьлча яхӀудаший, уьш яхӀудаш мел бу, ИбрахӀимаца цхьа гергарло долуш бац уьш. Насараш, эрмалой, уьш эрмалой мел бу, ИбрахӀимаца цхьа гергарло долуш бац уьш. Нагахь санна яхӀудаш иймане бехке-кх, бусалба дине бехке-кх уьш, тӀаккха интисаб хир ю церан ИбрахӀиман. Нагахь санна насараш бусалба дине баьхкина Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа бези-кх, тӀаккха хир ю церан иза. Амма цуьнца гергарло дерш, церан насаб, церан хьакъ дерш муьлш бу? Бусалба нах бу. ХӀунда бу? ХӀунда ИбрахӀим-пайхамар хьаниф хила элира-кх вай, хьанифа муваххьид, муъмин ву иза. Муъмин стаг ву иза, Дела цхьаъ веш волуш, муслим волуш. Мушрик хилла вац иза цкъа, я яхӀуди ца хилла иза, церан динехь а волуш, я насрани ца хилла иза, церан динехь а волуш. Делахь а муслим волуш хилла, ولكن كان حنيفا مسلما, АллахӀ Дала аьлла дела. Иза вай тӀаьххьара дийцина долу хӀума дара. И цунна вай кхидӀа продолжение еш, الشهادة боху-кх من علماء أهل الكتاب بحنيفية إبراهيم وقصة زيد بن عمرو. Зайд бин Ӏамр мила ву? Мила ву Зайд бин Ӏамр? Сахьаби вац иза. Сахьабичун да ву-кх. Делахь цуьнан кӀант СаӀид бин Зайд ву. СаӀид бин Зайд ялсамане гӀур кхаъ баьккхинчарах иттанна юкъахь цхьаъ ву. إبراهيم عليه السلام حنيف مسلم боху. ودينه هو الحنيف. Айя, Дела цхьаъ веш, муъмин волуш, муваххьид хилла ву иза боху. Бухарис дийцина хьадис ду хӀара, Ӏабдулла бин Ӏумарегара, радияллаху Ӏанхума, Дела реза хуьлда цаьршинна. كان زيد بن عمرو بن نفيل خرج إلى الشام يسأل عن الدين ليتبعه، дин лоьхуш, цхьа нийсо лоьхуш, в поисках истины олу-кх къаскаш. Иштта араваьлла хиллера иза боху. ТӀаьхьа а ваьлла, и дин девзинчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа возар волуш. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валале йолуш йолу зама ю иза. Пайхамар хилале йолуш йолу зама ю иза. فلقي عالما من اليهود. Жуьгташах цхьаъ вевзара цунна боху. عالما من اليهود. ЯхӀудашах волуш, иудей волуш, но Ӏалим волуш, церан Ӏелам стаг гира цунна боху. فسأله عن دينهم. Церан динах лаьцна хаьттара цо цаьрга. وقال له: إني لعلى أن أدين دينكم فأخبرني. Ша шу дин тӀелаца валар, шайн дин дийцахьара аша. قال له: لا تكون على ديننا حتى تأخذ بنصيبك من غضب الله. Хьо тхан дине ма вогӀур вац, боху цо, АллахӀ Дала хьайна оьгӀазвоьдуш бен. Шен динехь волуш волу цо бохуш ду иза. Хьо тхан дине вогӀур ма вац, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хьайна оьгӀазвоьдуш бен. قال زيد, Зайдас боху тӀаккха: ما أفر إلا من غضب الله. Ша ма вац хьуна АллахӀ Делан оьгӀазлонел бен воьдуш. АллахӀ Дела шена оьгӀаз ца вахийта гӀерташ ма ву ша-м. АллахӀ Дела шена реза ван гӀерташ ма ву ша-м аьлла. ولا أحمل من غضب الله شيئا. Делахь а, И иштта делахь, цхьа хӀума хьан оьцур дац ша цу динера. Ахьа ма боху и делахь, Ӏад дуьтур ду ша иза. فهل تدلني على غيره؟ Кхечунна тӀе нисвар варий ахь ша аьлла, тӀаккха хьаьнга хаьттина цо иза? قال: ما أعلم إلا أن يكون حنيفا. قال زيد: وما الحنيف؟ И доцуш, ахьа шо дин доцуш, кхечу дин тӀе нисвар варий ахь боху цо. Шена хаам ца хаьа, хьанифи дин доцург. Хьаниф бохург цӀена муваххьид, Дела цхьаъ веш волу дин доцург. Я ИбрахӀим пайхамар дин ду цо дуьйцург. وما الحنيف аьлла хаьттина-кх цо, قال: دين إبراهيم аьлла. И жуьгтичо бохуш ду иза. Хьаьнга бохуш ду цо иза? Хьаьнга бохуш ду цо иза? Зайд бин Ӏамр. ХӀинца дуьйцуш ма ду вай, Зайд бин Ӏамр ву иза. И Зайд бин Ӏамр ву и лоьхуш верг, истина лоьхуш, и дин лоьхуш. Цуьнга боху цо иза. Хьаниф бохург хӀун ду аьлла хаьттича, ша и жуьгтичуьнга: шу дине вогӀур вара ша, шуна тӀаьхьа возур вара ша, дийцахь шайн динехь дерг аьлча, хьо тхан динехь хьо хилахь, АллахӀ Дела оьгӀазвахар ву хьуна боху цо. ТӀаккха кхечун динехь тӀе нисвен ша боху иза Зайдас. ТӀаккха шена и доцург кхин дин ца девза, хӀун дин ду аьлча, دين إبراهيم аьлла, ИбрахӀим пайхамаран дин аьлла. ХӀунда аьлча لم يكن يهوديا боху цо, цуьнгара тоьшалла ду иза. Церан Ӏеламнехегара свидетельство, доказательство ю вайн иза. لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولم يعبد إلا الله. И насрани вацара, яхӀуди вацара, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш вацара. فخرج زيد فلقي عالما من النصارى. ТӀаккха аравелира иза, цул тӀаьхьа мила гина цуьнга? عالما من النصارى гина цуьнга. Эрмалойн Ӏеламстаг, христианский Ӏеламстаг гина цуьнга тӀаккха. Шайн дин дойуш, Библи йойуш волу Ӏеламстаг гина цуьнга. ТӀаккха цуьнга хаьттина цо иза. فذكر مثله, и саннарг цуьнга а хаьттина, فقال له: لن تكون على ديننا حتى تأخذ بنصيبك من لعنة الله, аьлла цо. Хьо тхан дине вогӀур ма вац хьуна, АллахӀ Делера хьайн неӀалт хуьлуш бен аьлла. АллахӀ Делера къинхетамах гена волуш бен аьлла. ХӀинца ша шен динера дӀаваьлла вац иза. Тахана гар бакъ вайн цхьаболу христианаш, бусулба нахана уьш тӀаьхье цергахь хиларий, тоьшалла до цара, кхидерг до цара, но шайн динера дӀабовлуш бац уьш. Уьш нийсонан тӀехь хилар тоьшалла деш бу уьш, в итоге шайн дерриге дуьне церан кара догӀург хилар тоьшалла деш бу уьш, чаккхе цергахь хилар тоьшалла до цара, но шайн динера дӀа а ца бовлу. Иштта ву хӀара, масалан, примерно. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ша эцу неӀалтера вада гӀерташ ма ву боху, цуьнга аьлларг аьлла цо. ТӀаккха кхечунна тӀе нисве аьлла, цуьнга а хаьттина цо. Вукхо изза аьлла цуьнга. Шена хьуна кхин дин ца девза хьуна, дин хьанифия доцург. Айя, хӀун ду иза, хьаниф боху хӀун ду аьлча, цо аьлла иза دين إبراهيم, ИбрахӀим пайхамаран дин ду иза аьлла. ХӀунда аьлча إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله. Насрани ца хилла иза, яхӀуди ца хилла иза, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш хилла вац иза. И цаьргара долуш долу тоьшалла вайн цхьа дерриге ца доьшу вай, иза хӀун ду? ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела цхьаъ варе кхайкха а кхойкхуш, муъмин волуш, бусулба волуш, АллахӀ Делан элча хилла ву иза, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха эцу Макка, эцу хьаьжцӀа уггар дуьххьара ширк чудеанарг, цӀунаш чудеанарг мила ву? Вуьйцуш хезна шуна иза. Ӏамр бин Лухьай бохуш хилла иза. Ӏамр бин Лухьай, Ӏамр. Иза уггар хьалха и ширк даржийнарг ву иза Маккахь. وكان زعيم خزاعة, ХузаӀа бохуш цхьа тайпа хилла, церан заӀим ву иза, заӀим хьалхара стаг ву-кх церан. ХӀора тайпана шен хьалхара стаг хуьлу-кх. Глава племени ву-кх иза, допустим. Ӏамр бин Лухьай бохуш. فخرج في زيارة له من مكة إلى البلقاء. Балкъаъ бохуш метте зиярте вахара иза, في بلاد الشام яра иза. Билад аш-Шам, муьлхарш ю вай, билад аш-Шам? Сири ю, Иордани ю, Ливан ю, часть Ирака ю, Иордани ю, уьш шайга билад аш-Шам ю уьш. ورأى في البلقاء قوما يعبدون الأصنام. Так, цигахь цхьа къам гира цуьнан, цӀунашна Ӏибадат деш, жӀаршна Ӏибадат деш, идолшна поклоняться деш. وشاهد تماثيل جميلة جذابة معبودة. цхьа хаза а йолуш, шайна цхьа вай церан хӀокху цунах тӀехьаьжча езалур йолуш, Делан дуьхьа ма хаза йолуш ю аьлла, цӀунаш яра боху цигахь, наха Ӏибадат деш цуьнан. Нахана царах деланаш хетара. ХӀорш Маккахь болуш, иза хьолехь бац, хӀинца шаьш ИбрахӀим-пайхамар динехь бу бохуш бохуш. Делахь хӀара ваха а вахана, и хӀума хазаделла кхокхунна, и цӀунашна Ӏибадат деш долу. فأعجب بها واشترى مجموعة من هذه الآلهة الجميلة, тӀаккха цхьа делаш эца а эцна, церан хьекъалш. И идолш ю, эца а эцна, хӀорш делаш бу аьлла, Макке хьа а баьхкина, КаӀба чу баьхкина цо уьш. Дела муха оьцур ву адамо? Ша Ӏибадат деш волу Дела муха оьцур ву адамо? Уьш эца а эцна хьабеара цо боху. وعاد بها إلى مكة ووضعها في الكعبة وطلب من قومه أن يعبدوها باعتبارها آلهة. Цул совнаха ша хозяин ву иза, глава племени ву иза, шен къоме аьлла-кх цо, уьш царна Ӏибадат дийр ду аша аьлла. Уьш бу шуна шу деланаш аьлла. كما يفعل أهل البلقاء, иза Балкъаъ болчу наха дийриг. وبذلك كان عمرو بن لحي الخزاعي هو أول من غير وبدل دين إبراهيم عليه السلام. Цундела ИбрахӀим-пайхамаран дин уггар хьалха хийцинарг ву иза. И цӀена долуш долу дин уггар хьалха хийцинарг ву и. وهو أول من أدخل الأصنام إلى الكعبة, иза КаӀба чу уггар хьалха и аснамаш, цӀунаш еанарг ву иза. روى الطبراني, ТӀабаранис дуьйцу, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال, хьадис ду хӀара. Ӏабдуллах бин Ӏаббасегара дийцина ду хӀара, цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول من غير دين إبراهيم هو عمرو بن لحي بن قمعة بن خندق أبو خزاعة, аьлла, Абу ХузаӀа. Цу тайпанах волуш волу уггар хьалха ИбрахӀиман дин хийцинарг ву шуна иза аьлла. إنه كان أول من غير دين إسماعيل. ИсмаӀил хӀунда боху кхо? ИбрахӀим-пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа иза ИсмаӀила, Исхьакха уьш Дела ца а веш, ИбрахӀим-пайхамар динехь хилла ма бай уьш. Маккахь хилларг ИсмаӀил ма вай дуьххьара. Цигахь хьалакхиа, цигахь даьржина ма дай и къам ша дерриге. فنصب الأوثان وبحر البحيرة وسيب السائبة ووصل الواصلة وحمى الحامي. ХӀорш эмкалш цӀераш ю ша йигийна вай юьйцуш ерш. Делахь уьш хӀун цӀераш ю, Къуръан тӀехь хьахийна ю уьш. ТӀаьхьо уьш билгал йохур ю вай хӀинца. ИншааллахӀ. ЙогӀур ю. يخبر أبو هريرة رضي الله عنه أن الصحابي أكثم من الجون الخزاعي رضي الله عنه قابل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له رسول الله: إنه أكثر الناس شبها بأول مشرك في مكة. АллахӀ. Аксам бохуш сахьабичуьнга боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамарна гӀенах гина хилла и Лухьай, Ӏамр бин Лухьайя, шен чоконаш текха а еш, жоьжахати чу воьдуш. И уггар хьалха ширк даржинарг вуй, уггар шен чоконаш текха а еш, жоьжахати чу воьдуш. Дийца а дийцина, иза Аксаме боху пайхамара, хьо иза Ӏамр бин Лухьайх чӀогӀа тера ву-кх боху цо. Юьхь тӀехь чӀогӀа тера ву хьо боху, أكثر شبها به. Цуьнах чӀогӀа тера ву хьо боху. ТӀаккха цуьнах тера ву аьлча, иза Аксамин новкъа деана халахетта-кх иза. ТӀаккха цуьнан хир долу Ӏазап хир ду шена аьлла, кхеравелла иза. Дера хир дац аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза кафир вара, хьо муъмин ву аьлла. Муъмин ма вай иза. И тера вара аьлла, хьо цхьана зуламхочух тера вара аьлла, цуьнан хир долу Ӏазап хир йиш йолуш дац вай. Вай нагахь санна Дела цхьаъ веш ийманехь ма хилла. И аят хӀокхо дуьйцу вайна хӀинца иза. ما جعل الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. ХӀинца вай ягарйинарш эмкал цӀераш ю уьш боху. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, царна иза эмкалш агӀо долуш, Ӏибадат дарехь, и церан цхьа, вай хӀинца Дела тӀаьхьо билгалдоккхур ду вай иза, иншааллахӀ. Цхьа дакъа дина дац эр ду-кх вай цунах. Делахь хӀун ду иза боху? ولكن الذين كفروا, делахь иза керста наха, يفترون على الله الكذب, АллахӀна тӀе харцо кхуллуш бу уьш. И керста нах АллахӀна тӀе харцо кхуллуш бу. وأكثرهم لا يعقلون, царах дукхаберш хьекъал долуш бац цунна, хьекъале богӀур болуш. И хьекъалца ойла еш ши. فهذه الكلمات الأربع، البحيرة бохуш дерг, والسائبة бохуш дерг, والواصلة والحامي бохуш долу и цӀераш боху кхо, هي أوصاف للنياق والغنم. Эмкалшна, уьстагӀашна боху кхо, сифаташ ду уьш церан боху, церан сифаташ. بشروط خاصة, определённый цхьа бехкамашца. فالناقة إذا ولدت عددا خاصا من الإبل боху кхо. Нагахь санна эмкало цхьа определённое количество кхин эмкалш яхь, кӀорнеш яхь, بشروط خاصة, опять же, цхьа бехкамашца, شقت أذنها, лерг хададора цара цуьнан боху. Лерг хададой, وأصبحت وقفا على الأصنام. ТӀаккха иза вакъф йора цара. ХӀара и цӀунашна ю шуна олий билгалъяьккхира цара иза. Цуьнан кхин цхьа а дом доцуш дуй. ХӀара хӀокхул эмкалш йина хӀокхо. ХӀара бехкамаш кхочушхилла хӀокхунца, хӀинца цунах лерг хадийна, хӀара и цӀунашна ю олий. Цунах хӀун олуш хилла цара тӀаккха? Бахьира олуш хилла цара. سميت بحيرة, аьлла цӀе тиллина цара цунна. السائبة хӀун ю тӀаккха боху? هو وصف آخر, иза кхин куц ду иза, кхечу эмкалан, لناقة أخرى. إذا ولدت عددا خاصا من الإبل, тоже цхьа определённое количество эмкалш цо йича, بشروط خاصة, цхьа определённый бехкамашца, فإنها تسمى سائبة. Кхин лерг-м ца хададо цара, но саиба олу цара цунах. Саиба боху теситинарг боху ду. Ӏад дуьтуш хилла цара иза, саиба олий, أو متروكة аьлла маьӀна дер ду цунах, хьан цӀунашна. Цара шайн луъург дийр ду цунна олий. То есть царна цхьа хӀума дийр ду моьттуш. والوصيلة хӀун ю, هو тоже وصف, кхин кхоалгӀа эмкалан васф ю и боху цо. إذا ولدت عددا خاصا من الإبل بمواصفات خاصة فتسمى وصيلة وتترك للأصنام. Иза иштта Ӏад дуьтуш хилла ду цара иза. Васила аьлла цӀе туьллий. Ну, цо определённое количество, вукхара ерла количество яц цунна еш ерг, значит, бехкамаш, кхин бехкамаш бу цунна. Ну, муьлха бехкамаш бу, билгал бехк бац цунна. بشروط خاصة боху цо. ХӀора эмкалан шен бехкамаш бу цигахь. والحامي هو الفحل الذي ينتج منه عدد خاص بشروط خاصة، فيقال حمى نفسه من الذبح، ويسمى حامي، ويترك للأصنام. Хьами аьлча, тоже шен бехкамаш бу цуьнан, делахь а иза бехкамашца ша ларйина-кх цо шена урс ца хьакхийта боху цо. حمى نفسه. Остерёг себя боху ду иза. Ша-ша остерегать деш йолчу хӀуманах, من الحمى يحمي, сохранять, охранять, лардар маьӀна ду иза. Цуьнан иза дина олуш хилла иза боху цо. وأول من سن هذا التشريع الجاهلي, иза и джахил, и закон уггар хьалха юкъадаьккхинарг, وعطل الاستفادة من هذه الإبل هو عمرو بن لحي الخزاعي. И Ӏамр бин Лухьай ву-кх иза. ИбрахӀим, хӀокхахь кхин цхьа хӀума ду, иза Ӏаддитина, дийцар чекхдоккху вай хӀокхахь дерг. ИбрахӀим خير البرية аьлла. Нахах уггар диканиг вара-кх иза аьлла боху. Нахах уггар диканиг муха хуьлу, пайхамар хилча уггар диканиг, صلى الله عليه وسلم. ХӀокхахь хӀун боху цо иза? ومن الأمثلة الأخرى على ذلك التي تضاف إلى ما ذكر ما رواه مسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا خير البرية. Пайхамаре, عليه الصلاة والسلام, يا خير البرية аьлла кхайкхина-кх цо. ХӀай уггар дика стаг аьлла нахана юкъахь. Пайхамаре. Ва ву иза пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Делахь пайхамара хӀун аьлла? فقال رسول الله: ذاك إبراهيم. Ахьа вуьйцург ИбрахӀим ву-кх аьлла цо. Иза пайхамарегара тавадуӀ ю иза. Скромность олу-кх вай цунах, эсала хилар. Цуьнгара хаза гӀиллакх ду иза, по отношению ИбрахӀима долуш долу. وهذا الحديث, боху, يدل على تواضع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран тавадуӀан тӀе нисдеш хьадис ду хӀара. وعلى حرصه على بيان فضل وكرامة إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим пайхамаран лерам, ИбрахӀим пайхамаран сийлалла гучудоккхуш хӀума ду хӀара, боху хьадисехь. فاعتبر أن إبراهيم هو خير البرية بعد الرسول صلى الله عليه وسلم. Делахь цуьнан вай тидо, вай лара дезаш дерг хӀун ду, иза пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дӀаваьллачул тӀаьхьа нахана юкъахь уггар гӀолехь хилла ву ала йиш йолуш ду вай. ИбрахӀим пайхамар من أولي العزم вай русул. أولي العزم من الرسل муьлш бу, кхин а ву-кх уьш. Цхьа сильный духом аьлла билгалваьккхина кхин а мила ву? Ӏийса, Муса, ИбрахӀим, Мухьаммад, Абул Башария, Абу Сани висна хьан. Массо а адамийн шолгӀа да мила ву? Нухь ву. ШолгӀаниг ма бу аса, хьалхарниг ву Адам. ШолгӀаниг Нухь ву. Нухьий, ИбрахӀимий, тӀаккха Муса, Ӏийса, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ӀалайхӀимуссалату вассалам жамиӀан. Массарна а лела царна. وليس معنى الحديث أن إبراهيم أفضل من محمد صلى الله عليه وسلم أو أنه خير منه، فإننا نعلم أن محمدا صلى الله عليه وسلم هو خير الخلق أجمعين، فهو أفضل حتى من إبراهيم عليه السلام. ХӀокху тӀехь ИбрахӀима дийцар хӀинца чекхдели. Цул тӀаьхьа догӀуш долу дийцар Лут-пайхамаре дийцар ду. Иза вай каждый деталь шуьйцуш дуьйцур дац. Делахь Лут муьлхачу къоман ваийтина хилла. Иза АллахӀ Дала цхьа чӀогӀа Ӏеса болуш болчу къоман ваийтина хилла ву иза. Тахана Европехь а, Америкехь а легализовать дина деш долу однополый бракаш ю-кх вай. И санна болчу нахана, тегаршах тоам беш болчу нахана ваийтина ву иза. АллахӀ Дала лардойла вай и санна долу боьхачий, ирчий хӀуманах. АллахӀ Дала хӀаллакбина уьш. Иза, и Лут-пайхамар царна ваийтина, и АллахӀ Дала къам хӀаллакдина, АллахӀ Дала и санна долу хӀуманах лардойла вай, цуьнах долуш долу дийцар хӀокху тӀехь чекхдоккхур ду вай. Лут-пайхамар дийцар чекхдели вай. ӀалайхӀиссалам. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг ШуӀайб-пайхамаре ду, и хӀокху жайни тӀехь дац. Иза вукху жайни тӀехь ду. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Дела реза хуьлда.